Al. Al. Ne yapayım yani? Geliyor işte. Geliyor anne. Geliyor da geliyor da. Ne istiyorsun? Ne yapayım? Söyle. Söyle. Yalayıp böyle mi süreyim? Tamam hadi yemeğini yiyin. Evde dinozor var. Evde odun kesiyorlar. Testere dizisinde rol aldı mı acaba? Değil mi? Bilmem. Hepsinden ye kızım bak. Sucuklu yumurta yaptım. Zeytin koydum. Kaşar peyniri var. Normal peynir. Arı sütü bile var bak burada. Pekmez ye. Hepsinden ye. Korkuyorum. Neden? Sence? Ben yemiyorum ya. Davulcu geliyor. Gelme pişman olursun. İştahım kaçtı. Oo. Evdekiler nasıl uyuyor acaba? Uyuduğumuzu kim söyledi?